tonsefe tamverapo nyimbo ya nyuwani ya abusa Kodi Wikise, koma funso ndikumati atulusa audio video atulusa liti? Panalembedwa uthenga pa mikozi olankhula kuti akufuna mkuluyo ajambule video, koma akufunsa kaye maganizo ngati kuli kuyenera kujambula video kapena ayi, ndipo anthu ochuluka aonesa kukhuzika kwambiri komanso kuyikapo maganizo osiyanasiyana omuza mkuluyi zofuna kuti achite. Anthu ena akuyankhula kuti akuyeneka kuti ajambule video, pamene anthu ena sakugwirizana nawo zokuti mkuluyo ajambule video, koma funso ndikumati chenicheni chikhale chiti, video ajambule kapena ayi? Mu siku la lero mulole ndikupasireni maganizo anga, komanso tiunikire bwino ma videos angapo amene anajambulidwamo mbuyomo, tione kuti Kodi Wikise atajambula video ikhala hiti kapena ayi. Tiyeni tikhale limodzi chifukwa ulendowu tikhati kuona zisanzo za nyimbo zosiyana-siyana, ndiye tiyeni guys tikhale limodzi. Maganizo oyamba amene ndingakupaseni ndi akuti Wikise video yake ya male asajambule video ya male. Ngati akufuna azatuluse ma videos amene azajambule pa show olo malo osiyanasiyana, olo else alole kuti dancing crew ivine nyimbo yake, koma asajambule official video kuchokera kwa iye Wikise. Vuto limene limakhalapo nali pamene watulusa nyimbo yomvera, anthu ambiri ayimvera, anthu ambiri asangalalisidwa nayo, anthu ambiri akondweresedwa nawo nyimbo ya Wikise. Aliyense ali ndi idea mmutu mwake yofuna kuti video izakhale yooneka motani. Ena ayamba kale kulingalira kuti video izakajambulidwa kumudzi, ena akuganiza kuti video izakajambulukire mtawuni, ena akulingalira zakubala, ena akulingalira zoti mkaziyo azakakumanirane naye mchechi, ndipo ena akuganiza kuti mwina mwake nyimbo ikajambulidwe ku nyanja. So ma views onse ochuluka amene angakhalepo mitu mwa anthu akachita accumulate, Wikise ndikujambula zosiyana ndi munthu wina aliyense mmene akuganizira, ndikhulupirireni nyimbo ambiri anthu sayikonda. Ndikutengereni mbuyomo pang'ono tidakhalapo ndi nyimbo ina imene idakhala hit pa nthawi imene idangotuluka kumene. Nyimbo ija yamati takondana atambwali okhaokha. Nyimbo ija audio inali bwino kwambiri and anthu ambiri anayikonda, koma at the end itangotuluka video nyimbo yonse inathera pomwepo. Tinakhalaponso ndi nyimbo ija amati Boga ya Kiss Daniel, idahita kwambiri audio, itangotuluka video nyimbo yeniyeniyo sidakhalisenso kwa nthawi yayitali. Tidakhalapo ndi nyimbo ina ya ku South Africa ya King Monada ija imene amati Marente, imene idahita kwambiri audio, aliyense anayivina, koma itangotuluka audio nyimbo yonse inaflopa pompo, palibenso aliyense amene adapitirira kuimvera. Zisanzo zikhonza kukhala zochuluka, tipitirire motere. Tidakhalapo ndi nyimbo ya Mr. Nobody imene inaimba Onesimus, idahita kwambiri audio, koma video atangojambula anthu ambiri anayechita criticize. Tidakhalapo ndi nyimbo ija tidakhalaponso ndi nyimbo ija yotchuka, nyimbo ya Pixie ija imene amati Itsanana, idatuluka anthu ambiri anayivina, koma at the end idakhala quiet. Tidakhalaponso ndi nyimbo ya Nelia ya Saint, anthu polingalira kuti adayimbapo nyimbo ya Delilah, ikatuluka nyimbo ya Delilah, idatuluka nyimbo ya Delilah idakhala hit. At the end kubweranso ndi nyimbo ina ya Nelia zinanso la mkazi, anthu anaganizira kuti nyimbo ikhonza kukhala hit, komano at the end nyimbo ija inapeza kuti inatuluka video koma sinakhalenso hit. Komabe ngakhale zinthu zili choncho, anthu ochuluka akumulimbikisa munthu oyimbayi kuti ajambule video. Nanga inuyo maganizo anu ngotani? Koma funso ndikumati ikhala hiti. Okay, mwina mbuyo pang'ono nyimbo ya Gibo Pearson kudapezekano kuti chifukwa chofuna pressure kuti nyimbo ija ikhalenso ngati mene inalirija ya izathera mapenalty, ikhalenso video yake yamphamvu ngati izathera mapenalty, mapeto ake zinapezekano kuti akopera nyimbo yonse ya Bankalet ya P Square. Mano awawa ndi maganizo anga, inuyo maganizo anu mukuona kuti nyimboyi ajambule kapena asajambule? Tipaseni maganizo anu amene mukuganiza muka comment section below.
chonde kumbukirani kupanga subscribe kuti mupitirire kumva zochuluka. Dzina langa ndi Sam Mavita.